Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Báiyain ól, añárar Arkanor Mog bagile baza asé de endilla, Ruáingale baza asé de endilla, Mondur baade Busidongor Fuimali hoó de Fuimalir endilla hokkán hóbor hóbori loiyóre age báiyain ól onorálla bóliyoré. Te hóbor yián aijja añí 8 tarikor din banair, óite fare onorá aidde háilla 9 tarikor din fúnile fúnit faro. Toi aijja óilde 2024 Me macor buidbaror din banai diri hóbor yián, buijjó né? Toi foila cúrur hóbor óilde kiyón hoddún hoilé báiyain ól, Arkanor mazé ehón ziín niki Mog bagi loiyóre, militeri loiyóre larái ókkol goródde asé, ziínor mazé niki Ruáingar fara ókkol ziín niki asé de asé, especially Mondu Busidongor mazé ehónor thaimor mazé Ruáingar fara ókkolore mani ki nohó laráir moidan banai fán, endilla mani moidan banai félaiye militeri adde, Mogor torfóttu. Te ziínor zoriya niki Ruáingga ókkol farar mazé táki no farer, fara sáriyoré oinno zagar mazé dágo forer, oinno zagar mazé dái baade endilla hodún eskulot ikká ikká sáhara lodde, éçe uddúa endilla mani Mog bagir torfóttu sai siti honó boijá sára bodda bodda hátiyar ókkol loiyóre hámela ókkol gorónor zoriya endilla beci beci Ruáingga ókkol éçe rifuzi bonodde, éçe uddúa mani mori zargói, yar baade ar kessú endilla gáli or en hoiyóre Ruáingga ókkole zanar. Ziínor zoriya niki 12-13 házar hañsé hañsé Ruáingga ókkol endilla mani ki nohó góssara ói giyói, especially Mondu Busidongottú bec bák Busidongor mazé ziín niki fara ókkolor nam luwa gilde asé yar age fara ókkol ínor mazé eriya. Toi yar baade báiyain ól endilla ar kessú hóbor óilde endilla ziyán niki añárar Arkanor Mongdu asé de asé ya. Mongdur mazé ziyán niki endilla Pongzar hoiyóre fara ókkol asé de asé, Pongzar farar mazé eriya. Endilla mani goto foóru, Me macor 6 tarikor din endilla 9wa 10wa baze de tunor mazé fara íinor mazé Mog bagi ókkol góille, Mog bagi ókkol gólonor ereda ziyán asé uwai óilde endilla ARSA-re sáf goríbar ereda loiyóre, yar baade ziín niki Ruáingar militeri ókkol asé de asé, ítarare sáf goríbar ereda loiyóre. Toi ítara Ruáingar fara ókkolor mazé góille, góille de góli baade endilla bodda bodda hátiyar ókkol loiyóre, hátiyar ókkol solaiye azza fazza óiya no óiya. Te asólor mazé honó Mog bagir torfóttu éçe honó uggúa Ruáingar hátiyar dóriya fati luwat no fa, ítara giyé de thaimor mazé. Ziín niki Ruáingar militeri armi asé noite, yar baade Ruáingar ziín niki ARSA-r freedom fighter ókkol asé de asé, ítarar bútore honó fatire ítara éçe luwat no fa, azza fazza hátiyar ókkol solaiye, solaiye de yíanor zoriya endilla mani ki nohó militeri ókkol foóñiccé, militerir ziín niki plane jet ókkol asé de asé, íin loi eriya. Toi íin loi foóñsonor zoriya endilla militerir torfóttu bodda bodda hátiyar ókkol solaiye, Mog bagir ókkol ziín niki fara ókkol íinor mazé góille de asé éçe. Toi góli baade hátiyar ókkol solaiye de yíanor zoriya beca beci endilla mani Mog ókkol moijjé de asé Mog bagir torfóttu, ar beca beci gáli óiye de yó asé. Lekin ziínor mazé niki hodún Ruáingga ókkol zane mara giyé de asé, ar gáli óiye de asé, ar Ruáingar fara ókkolor mazé gór duar ókkol mani ki nohó furi giyé goi de asé. Ziyán niki endilla Pongzar hoiyóre asé de asé fara, Mondur mazé. Toi íinor mazé éçe endilla anctowa hañsé hañsé endilla Ruáingga ókkol mara giyé buli hoór. Ziínor mazé niki uggúa hámila ola maiyafua, zibáttu hoyek mac óiye de, bacca feçot óiye de endilla uggúa maiyafua. Yar baade endilla aró tinnúa hañsé hañsé guri guri fuain ókkol. Yar baade ar sairgúa hañsé hañsé bodda bodda morot fuain. Sairgúa hañsé hañsé bodda bodda morot fuain moijjé de éçe baf fut ó asé, uggúa be bura manúic. Buijjó niya, baf zibá asé de asé be bura mani 70-75 hañsé hañsé boc ói giyé de endilla eriya. Toi yar baade, íin baade yó endilla beca beci Ruáingga ókkol gáli óiye de asé, mani Ruáingar koumor, mani gaar mazé gulir cítka ói giyé foijjé de eriya. Íin baade yó endilla 30 canottú dóra dóriyoré 35 can hañsé hañsé endilla Ruáingga ókkolor gór ókkol furiyóre sáf sái ói giyé goi, en hoiyóre Ruáingga ókkole zanaiye. Toi yar baade fara íinor mazé mani Ruáingga ókkol, gór duar ziín niki asé de asé íin furi sái ói giyé de yíanor zoriya endilla Ruáingga ókkolottú oinno oinno fara mazé zaiyóre fara yíanor íinor atarafor mazé ziín niki fara ókkol asé de asé, íinor mazé zaiyóre ítarattú sáhara ókkol luwa goi foijjé. Kiyólla hoddé hoilé ítarar góror mazé endilla militerir jet plane ókkol ziín niki asé de asé, íinottú uottú aiyóre endilla bodda bodda hámla ókkol gorónor zoriya. Te éçe mani ítarar gór duar furiyóre sáf, kessú furi giyé goi, ar kessú báñgi suriyóre ek mottat mani ki nohó sáta boni giyé goi endilla eriya. Toi e Rohingya ókkol ocántir sáñte zanar deriya. Ítara maramari gorér, maze maze mani ki nohó, Rohingya ókkol hámica hámla, mani ítarar lorair cíkar ór, zendilla niki yar age aijja tó hoyek din age Arkanor maze, Busidongor maze hodún fara ókkolor maze ítara endilla lorair moidan hísafe estemal goijjé Rohingyar farare. Te ehón Mondur maze yó endilla gorér. Te Mog bagi ókkole Rohingyar fara ókkolor maze zai zaiyóre zen mone hoó ene ene ítara hámla ókkol gorér de. Yar bade ére ar kessú Rohingyar tabbe ókkoloró mani kessú hotá asé, buijjó niya? Bafaindóre kol gorí zanai di de eriya, buijjó né? Dhoilla forilla óiya no óiya, toi bafainde aiyóre lari de, baade uottú militeri hoi féille, ítarattú ze niki lorair plane ókkol asé de asé, ín loi aiyóre mani solonor zoriya, endilla Rohingyar fara, jan, mal, bekkún nuksan ói zaibo, en hoiyóre Rohingya ókkole ocántir sáñte zanar. Te yar bade arekkán hóbor óilde endilla ziyán niki añárar Busidongor, ziyán niki Fuimali hóde asé, Fuimali hoilé onora bekkúne sino falla. Fuimalir dháke endilla ekkán Sraprang en hoiyóre, Sraprang Cerwa hoiyóre ekkán fara asé. Toi yíanor mazé endilla yá soledde me mac yíanor 5 tarikor din ódode, Mog bagi loiyóre, militeri loiyóre maramari deonor zoriya endilla uggúa 12 bosóijja gura Rohingyar morotfua mara giyé. Yar baade endilla aró guri guri duwá gura fuain ókkol beca beci doro goríyore endilla gáli ói hoddé endilla zana giyé. Ziínor zoriya niki ze gura gura duwá Rohingyar fuain ókkol gáli óiye de asé, ítarar mani gaar mazé bodda bodda hátiyar ókkol solaiyé de, mani ítara duni farir torfóttu maramari diyé de, mani cítka zaiyóre feçor mazé foijjé buli hoór. Toi mani ki nohó, ítara more né náki base, mani kessúye hoitó sádde, mani ki nohó, guri guri duwá fuain asé de asé, ítarattu feçor añti uddúa neli giyé, en hoiyóre yó zanar, lekin uggúa gura fua already mara giyé. Yar baade ze duwá guri fuaindór gaar mazé cítka foijjé de asé, ítara mani beci hon critical, noromor hálotor mazé ítara, buijjó niya? Te ar ehón Bormar ziín niki endilla hospital wagera asé de asé, íinor mazé elac goré de maincóre hondilla gorí de onora hoi faro. Te e elac loiyóre fuain íinore basai fare ne no fare, sirif Allahu alam, Allah zane de. Toi en hoiyóre mani beci ocántir sáñte zanar. Toi yián óilde ziyán niki Busidongor Fuimali hóde asé, Fuimalir dháke ziyán niki ekkán Sraprang Cerwa hoiyóre asé de asé, e yiánor mamala soledde me macor 5 tarikor din endilla Mog bagi loiyóre, militeri loiyóre maramari diyé de thaimor mazé, ói en hoddé eriya 12 bosóijja uggúa gura morotfua mara giyé, ódode endilla 10-12 bosóijja ódode endilla aró guri guri duwá fuain doro goríyore gáli óiye en hoiyóre zanai. Toi yar baade aró zanar de Rohingya ókkole kiyán hoddé hoilé Arkanor mazé hodún hodún fara ókkolor mazé Mog bagir torfóttu especially endilla Rohingyar hátiyar dóriya ziín niki fati ókkol asé, zendilla niki ARSA r member ókkol asé, yar baade Rohingya ókkolor bútore ziín niki Rohingya army hoilé hoó, Rohingya militeri hoilé hoó, ítarare maribar erada loiyóre mani ki nohó, Rohingyar fara ókkolor mazé ítara góle, asól mazé ítara honó endilla fati ókkolore luwat no fa, asól mazé fara ínot. Te luwat no failé yó zodi ítarar torfóttu lari de doro gorí militeri hámla goré, ba se militeri no foóñsar den hoilé yó Mog bagir torfóttu bola zori Rohingyar ókkolore endilla tuáñra farattú neli zogói, kintu añárattú fara yíanor mazé lorai gora forer, yíanor mazé endilla folana militeri asé, yáto folana fatir manúic ókkol asé, en hoiyóre bola zori Rohingya ókkolore durai dir hoddé endilla fúna zar. Yar baade ar kessú endilla fara sári de somazé Mog bagir torfóttu Rohingyare durma sida zorai de gola dóriyore. Yar baade ar kessú endilla mani ki nohó, Rohingya ókkolore dóriyore loi zaiyore dhoilla boroilla hoçé gaib gorí félor hoddé endilla hoiyóre yó mani ki nohó Rohingya koume ocántir sáñte zanar. Toi yar age zendilla niki militerir torfóttu Rohingya koumore genocide goijjíl de asé, adá adi baki tái gil goi de ínore mani Arkanor mazé zendilla niki ehón solakkan asé, Rohingya ókkol asé buli hoór, ítarare mani ki nohó saf nisfa nabud goríbolla buliyore ítara duni fatir torfóttu kucíc goródde en hoiyóre zanar. Toi yar baade ar ziín niki Rohingyar fuain ókkol, buijjó niya, basai no farer. Kiyólla hoddé hoilé, entóile Mog bagittú aiyóre mager, entóile militerir torfóttu aiyóre mager, tuáñra tuáñrar loi mila foribó, mili baade hátiyar dóra foribó, hátiyar dóri tuáñrar fara sola foribó, yáto folana fati loiyóre mani lorai gora foribó en hoór. Éçe mazé maijja dui fatir mazé zendilla niki Mog bagi ar de militerir mazé Rohingyar fuaindóre golai bolla hoddé asé. Ítara zeddún niki Mog bagir torfóttu Rohingyar fuain ókkol loi giyé de asé, honó uggúa Rohingyar fuaindóre ítara honódin aziya foijjonto hátiyar dóraiyóre training diyé de endilla honó zagar mazé nai en hoór. Buijjó niya? Lekin military zin niki loi giyé de asé Rohingyar fuaindóre, tuáñrattú military gora foribó, hátiyar dóra foribó. Fottí uggwá Rohingyar fuaindóre ítara zare zare loi giyé eriya, mani zettóran di fare ítara training ó diyé military ye, baade hátiyar ó diyé, baade ítara ze zettú ziyán gora forer yián tara gorer, Allah zane, tara zane. Lekin Mog bagiye zin niki Rohingyar fuaindóre loiyar de asé, hátiyar dóra foribó, ikká gora foribó, ikká gora foribó, hoiyóre asólor mazé iín honódin no gorer. Kiyólla hoódde hoilé Rohingyar fuaindóre ítara honódin no saá de ki Moge Rohingyar fuainde hátiyar dórok, Rohingyar fuain powerful ók, Rohingyar fuainde hátiyar lari sari zanok, ki no saá ítara. Toh ítarare golot rastar mazé kuli hísafe estemal gorer hoódde Rohingyar fuaindóre, buijjó né ziya. Te Arkanor mazé Moge Mogor fuaindóre ekkini ekkini guri guri fuaindóre dua hátiyar dórai diyé wa, maiya fuaindóre dua, buijjó niya? Te Rohingya koumor bútore aijja añára Rohingya ókkol zin niki Arkanot así de asé, toi dát así kessú, ar kessú already de ze za fore de asé, eçe ói giyé goi, ar kessú dát asé de dahá zar, mazé mazé dát asé de iín hámela ódde eçe óile bóle. Te etolla bóli ore Rohingya koumottú aijja foijjonto úñciyar óon sa, buijjó niya, nizor ade nizor fuaindóre keéngori basaibó de yián, yar baade zin niki tabbigiri goródde asé Mog bagira, tuáñra mani ki no hoó, hodin tabbi goríba, hodin gorí ore basi tái faribá, tuáñra zano, buzí faijjó niya? Toi mani ki no hoó, Rohingya ókkole mani ki no hoó, úñciyar di ore hoódde eriya, tabbigiri félai dibolla hoódde tuáñrare. Tuáñrar zoriya beci beci manúic ókkol mani duk far, mara zargói guri guri fuain ókkol, manúic ókkol mani ki no hoó, gór duar sári ore besahara ói zargói, hána fina háite muckil ói giyé goi, ze zagar mazé honó ham horos nái de onora hoi faro, Arkanor mazé aijja no, yar age uddú honó honó ham horos no accíl. Kessúye mura mazé gas bas haçi ore háito, ar kessúye al sal gorí ore háito, ar kessúye mozur tozur bai ore háito. Buijjó niya? Mesal dóro, dán dar thaim mazé dán dai háito, ruwa ruwa thaim mazé ruwa rui háito, ottó emot as Rohingya ókkol. Ehónor thaim mazé ze hálot ói giyé goi Arkanor mazé, mani ki no hoó, iín uddú gorí hábolla honó mouka nái. Buzí faijjó niya? Arkanor mazé yar age uddú Rohingya ókkole binna hamot zaite goi Allar matai azinna ziyán fade asé, yián loiyóre mani ki no hoó, ottó ya mohot asé, endilla ham horos gorí háito de manúic. Ehón beci nazuk ói giyé goi Rohingyar hálot, háite, fite, loite, ikká ikká goitte. Te ocántir sáte beci dukkór sáte Rohingya koume hañdi hañdi ore hálot ókkol zanar. Te yar baade last ottu arekkán hotá óilde, inde already bar bar hoó zar, Rohingya ókkole bar bar hoó zanailé onorare bar bar ek dinor mazé homa 50 zon maincé hoiyóre aiyé, buijjó niya? Video tidiyo ókkol iín uçé de iínor tolottú onora comment di saiyó na. Maincé comment de iín saiyó na onora. Buijjó niya? Bangladecor mazé Rohingya ókkol, nojuwan fuain ókkol, eskulla fuain ókkol, foróinna fuain ókkol, mani ki no hoó, hoçé zaiyóre nizore nize mani basi faijjum. Ítara mani ki no hoó, endilla mani ocántit perecanir mazé ói giyé goi no hoór. Kiyólla ói zargói de onora hoi farotto. Fuain suroni neille hoódde Bangladecor mazé uwá, iínor zoriyari. Te háir, Allah hefazot gorouk Rohingya koumore bazi ól. Rohingya koumor hálot beci nazuk ehón Arkanor mazé óite, baade ki no hoó, Bangladecor mazé óite already refugee camp or mazé eriya. Buijjó né? Toi Allattú dua goríyum, Allaye Rohingya koumore hefazot goríbolla bóliyore. Toi Rohingya koum aziya foijjonto zodi tuáñra zodi thíkot aái no farodde hoódde hoilé Rohingya koumor hálot ki óibo? Ar zetará niki Bangladecor mazé hoilá de asé yar age, yián goillé ARSA ye goijjé, uán goillé ARSA ye goijjé, yián goillé ARSA ye goijjé. Asol mazé ARSA ye Rohingya koumor bálai sail de, zenne niki Rohingya koum, añára hámica hóbora hóbori loi report wagaira loitam Bangladecottu, buijjó niya? Te endilla aziya foijjonto mani ki no hoó, hóbora hóbori de de asé maincé, buijjó niya? Hon party keén goittó, yar age zenne niki Bangladecor mazé ARSAr nokoli uniform finiyóre Rohingya koumore zulum goijjíl, dhoilla boroilla ARSAr nam hóraf goijjíl asé. Endilla ehón Arkanor mazé yó kessúye gorór hoódde endilla fúna giyé, hás goríyore confirm hon zagat hoçé hoçé añí hoi no fari. Lekin kessú Rohingya ókkole hoódde ki, endilla Arkanor mazé yó kessú kessú zagar mazé nokoli mani ARSAr fucák finiyóre, endilla ARSAr bodnam banaibálla bóliyore, ARSAre hóraf banaibálla bóliyore kucíc gorór hoódde endilla fúna zar. Étolla bóliyore Rohingya koume hóraf banaibar age ekbar no, 1000 bar báfiba, zeilla niki Bangladecor mazé goijjé de 14 hañtor party ókkole goijjé, nam foóñsaiyé de, ARSAr nam foóñsaiyé, buijjó niya? Toi ya ehón Bangladecor mazé Rohingya koumor hálot hondilla óiye, so hon tará zulum gorér Rohingya koumore, buijjó né? Endilla ódode ítarar kessú mani ki no hoó, sóiyi sóiyi confirm añí hoi no fariba enol. Endilla nokoli, buijjó niya, nokoli, endilla nokoli ARSA boniyóre Bormar mazé, ehón Arkanor mazé ARSAr nam hóraf goríbolla bóliyore, zetará niki Arkanor azadi no saá, Bangladecor mazé nationality faiyé, citizen faiyé de asé, endilla kessú Buzí faijjó né? Icárar sáte hoilé buzí faror. Te endilla nokoli ARSA boniyóre, mani ki nohó, itarar nam hóraf goríbolla buliyóre kucíc gorór hoódde, endilla fúna zar maincé hoódde, buijjó né? Konfom hon farat hoóde itarar dóriyóre nohó, buijjó né? Te incállah íinottúno basi tákibolla buliyóre kucíc goríba. Añára tuáñra duk faidde hoilé, ziín niki sóiyi Ruáingga ókkol asé de asé, sóiyi mujahidin ókkol asé de asé, ítarattú fet furibó de nizor koumolla buli honíkkattú noforibó. Oinno oinno decór mazé yó Ruáingga koumor hátiyar dóriya hoiyóre fori roiyé de dekór, ítarattú fet furer né? Ruáingga koume cántir dóra mair hái hái, mair hái hái, 2012ttú dóra añára sugé dekír Ruáingga koumor uore hondilla hondilla gorí zulum ódde. Iye 2012ttú dóra ói aite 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 aziya foijjonto hondilla gorí zulum gorí Ruáingga koumore aziya foijjonto uggúa Mog maijjé de, militeri maijjé de fúinno né? Nofúniba kiyólla, taráttu fet nofuredde, tolla fet furito buli aziya hámaka zaito. Buijjó né? Ze taráttu fet furedde asé, ítara already mareró, nize cóhid ói zargói, onora social media zoriya foto wagera, video wagera dekór. Buijjó né? Endilla añára tuáñra, añára hí dekír ódde. Etolla buliyóre hoódde bazi ól, hók adde batiloré forók goríbolla buliyóre kucíc goríyo. Te Allah bekkúnoré hefazot gorouk, ar Ruáingga koumor bútore zeto kisimor, zeto namor hátiyar dóriya ókkol asé de asé, Allah bekkúnoré hedayet douk, Allah bekkúnoré ettehad ettefak óiyore nizor koumor ham goríbolla toufik douk. Homosto ettehad ettefak ói no faredde hoilé, Arkanor mazé ezzon ek zagattú ek zagattú zaiyóre, ziín ducmon asé de asé, ítarar loi lorai goríbolla kucíc goró. Bar bar ziín niki nizor koumoré maitto zode asé, buijjó né? Íin no háli, buijjó né? Nizor koumoré nizor koume marodde hoódde hoilé ducmon loiyóre hone lorai goríbo, buijjó né? Etolla hoódde bái inol buzíbolla kucíc goró, aijjó foijjonto thaim asé, Ruáingga koumottú ettehad ettefak óibolla buliyóre, nizor zominoré, nizor koumoré basaibolla buliyóre. Assalamu alaikum.